Aviashon ta importante. Nos a mira bebe ainda kaba den e promé presentashonnan ku bo mester sòru pa bo aviashon ta bai bon, pa tur loke ta rondó di dje tambe ta bai bon. I den e kuadro ei, pensando riba e futuro di aviashon pa Boneiru, di mes mes momento bo ta komprendé tambe nos ta pensando riba kiko mas nos por hasi. I den e kaso aki mi ta en bèrdat minister di, na hulandes e ta VVRP, pero ta Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Den esei, naturalmente den e parti di tráfiko, e parti di aviashon ta kai bai mi tambe. Bo por bisa ku DCE ANSP, ku ta e kompania ku ta atendé ku navigashon i e verkeersleidersnan, ta akinan tambe i a organisá esaki. Ke nos tin hopi trabou di hasi i nos ta para kla tambe, manera mi a indiká ayera kaba, pa nos sigui traha huntu, pasobra esei ta e kos di mas importante, huntu komo islanan bo ta sigui traha, anto ta bini bon resultado pa nos kada un. Esei ta e parti importante, aunke struktura Kòrsou ta status aparte, Boneiru ta un munisipio spesial huntu ku Saba ku Steisje di Hulanda, esaki asina no por keda e trahamentu huntu, e ta hopi importante pa ta solidario ku otro komo aeropuerto i komo paisnan serka i ruman di otro. Sí, esei ta sumamente importante. Anto mi ta hopi orguyoso tambe di mira e manera ku bia djakinan i DCANSP ta traha huntu. Tambe awe e oportunidat ta pa topa mas hende den e field aki di aviashon. Pasobra bo mester di otro tambe, por ehèmpel nos a tende awor e parti di Aruba kiko nan ta hasi, e parti di strategia kon nan ta bai hib'ele. Anto e ta konta pa nos tur. Ki meni ora esun papia ta pa e otro tambe ta papia eigenlijk.